Nalor jong ke jela Assam, kini sendon Narendra Modi saya ke jela West Bengal. Hadin baula job ya kini ke general election. Syapo jong ke ying dorbar assembly jong kita ke jela. Ke West Bengal ke berdekat Wayne ke Jaka ke klaim ha ya ke ba. Ke TMC ke sensar ha kini ke posnam ke berdekat. Handrai menta ke day ke BJP. Kabala kini no ya ke bor sensar hapo jong kita ke jela. Hadu menta ha West Bengal layo banyo kumba ars pa prapunyo naga ars pa khandai pusau ka BJP ka layo hadu kumba chispa rupu kundai ka TMC kadang yo chispa khadway ka Congress tang lai ka LEFT ka yo R bat kiwei kilong R hapo jo ka jala Assam na ka chispa arpun riu layo banyo chispa arpo ka BJP ka layo hadu kumba khandai pu arsit ka Congress R pun rusit ka AIUDF ka layo iwei bat kiwei kidang yo tang kumba sisit Haga jela Tamil Nadu naga arspa lai pusau tulikisit layo banyo kumba arspa khatsan ka TVK kalayo prapusau sit ka ADMK kalayo new polaisit ka DMK kalayo san podrusit bat kiwi kidang yo tang kumba arsit nang ta hapo jong ka Pondicherry naga lai posit layo banyo kumba arpo drusit ka NRC kalayo khat drusit ka TVK kalayo sausit ka Congress kalayo laisit bat kiwi kalayo tang kumba laisit Kumta ha kini ke general election na ka benda banjit ye kinong mi khamat ke belong ke MLA ka BJP ka liyo ban sensar ye ke jala West Bengal bat ke jala Assam nangta ka TVK ka liyo ban sensar ye ke Tamil Nadu bat ka NRC ka liyo ban sensar ye ke Pondicherry Kumta kini ke jingjob jo ke BJP khamtam ye ke jala West Bengal kala pen sngosi hadu kata ye ke Mamata Banerjee ka liyo ban bat kum ka chief minister jong ke te ke jala kumba laiter mai ya ke sorkar hapo jo ke te ke jala ha West Bengal handrai menta ka BJP kala sarna phang hapo jong ke te ke jala ha West Bengal hadu kumba chispa an rupo khandai sit hadu menta kumta layu isai baga BJP kan sayo ban yalam ya ke sorkar hapo jo ke te ke jala ha West Bengal bat kumjuru ha ke jala Assam Kublai buntat hadu bikindu ha wipat ke video